¿Qué onda, Tigres? Bienvenidos a mi canal Tuercas81. Te invito a que te suscribas. Si te gusta este video, pues me regales un like y actives tu campanita de notificaciones para que puedas ver mis videos acerca de todos las reparaciones que hago aquí en mi pequeño taller, ¿ok? Ahorita les voy a mostrar, a enseñar para que escuchen este ruido extraño en un Kia Optima 2016 con el motor 2.4, ¿ok? No es turbo, es motor sencillo. Eh, este carro me comenta el dueño que apenas empezó con ese problema. No sé si anteriormente se les haya calentado, pero me dijeron que a veces como que le tenían que echar agua, pero era una de las abrazaderas que hay. Ahí le puse una abrazadera a esa manguera que está ahí, ¿ok? Entonces ahí ya no tiró agua. Ahorita les voy a mostrar el ruido que hace, ya que pues ya revisé todo. Desconecté las dos bandas, la del agua y la del alternador y el clima, para ver si eliminábamos el ruido, y pues el ruido persiste, ¿ok? Entonces ahorita lo voy a encender para que escuchen cómo se oye, y por si tienen un carro igual y tienen ese problema que pues realmente yo no lo había escuchado nunca, va, pero ahorita lo vamos a escuchar, ¿ok? Vamos a escuchar y espero que logren captar bien el ruido, ¿ok? Ahí puse mi micrófono para que escucharan el ruido, ¿ok? No sé si escucharon a oír ese como zumbido y después acompañado de ese ruido, el otro. Ok, ahorita me voy a poner ahí abajo para que escuchen el otro ruido. Otro de los ruidos que trae es ese como, no sé si hay algo, como que si estuviera flojo los tornillos que van de la turbina, pero ya los chequé bien y todos están apretados, ¿ok? Entonces se escucha ahí como que si estuvieran sueltos los tornillos. Y ese rumbido que se oye. ¿Okay? Incluso si le aceleras se escucha más. Ahorita voy a dejar aquí. Bueno, pues es que no le puedo acelerar, pero ahorita lo voy a poner más arriba para que escuchen, pero si hubiera flojo, flojo, suelto nuestra turbina, ¿ok? Ahorita le voy a acelerar ahí. Le voy a acelerar ahí para que vean. Déjenme, coloco ahí el micrófono para que puedan escuchar más o menos el ruido, ¿ok? Bueno, pues espero y lo hayan apreciado bien el ruido, que haya escuchado bien. Eh,
Ahorita lo que voy a hacer es recomendar separar la transmisión del motor, ¿ok? Ya que eso nos va a permitir revisar bien ahí lo de la turbina y descartar si nuestro motor es el que está causando el ruido o es nuestra transmisión o turbina, ¿ok? Ya que el ruido viene, como les digo, de esa parte, en medio del motor y transmisión, ¿ok? Bueno, tigres, pues déjenme pasar mi presupuesto para este trabajo, para esta revisión, y como les digo, pues es revisión porque aún no es una solución, aún no encontramos el problema, ¿ok? Pero pues como se va a desarmar todo lo de la transmisión ahí, separarla y todo, pues hay que pasar el presupuesto, ¿ok? Para la revisión, ¿ok? Bueno, tigres, ahí estate al pendiente porque voy a subir la otra parte ya que termine de desarmar ahí y de encontrar el ruido, ¿ok? No olvides no olvides poner ahí un like si te gustó mi video y activar la campanita de notificaciones, ¿ok? Para que estés al pendiente del próximo video, ¿ok? Ahora, tigres, ahí estamos.